Khe khabo tongthogo. Belai belai khe hambai. Phare chwng bono jora rwnai tabuk. Jotono belai hambai. Kwbang ang kok saglak. Tini thansani se festival ani boktrita ni yai. Puilano ang chini oro manjak phainai joto borom gwnang executive members rokno hamjakma yapharo, hamjakma tei chobani chibai yapharo chini khoroknwi MDC rokno. Oro anchor wngmang wngmang dancer wng thangnai chini takhuk Anthony no bo belai belai hambai ma yapharo, tamkhe chance o dance khaina bon bin bara tei kwrwng keb kwrwi hai. Bo a singer rok bai ma ma mwsakha wng ba hai te. Ma de ma mwsano hwnwi moncho gana bwsai tongphaio hai te. Belai hambai bono, hambai yapharo chini youth leaders rokno oro Biswajit Koloi, Takhuk Manob, Takhuk Khatung, tei bwrwi rokni brigade bo oro Swapna Debbarmani leadership o bwrwi brigade rok oro tongo, norokno bo belai belai hambai. Hambai yapharo chini entire team of Asarambari ni, TWF, YTF, Tipra Mothani, joto adong tei adongjwk rokno, coffee khaninai bwrwi rokno ang belai belai hambai ma yapharo. Hambai yapharo chini mo amchaini joto takhuk tei bukhuksong, je borok rok thansa tamono hin mo masing kwchangma o phunugwi rikha, 5000 borok ani Facebook live ono nai tongo, chwng norok chwngno kung chuk rikha, norokno belai belai hambai ma yapharo hai te. Tula sikor ya omo, tula sikok se. Chini kwbangma kokthai kwmai thangkha hai te. Bukhuk Murasing, Rumi Murasing no tamungwi ang puila moncho o nahar. Bini rwchapmung kaisa panthoro mwchangwi pungkha Chenchama Khorang. Sara Kulai Champawar ni borok vote rikha Animesh to 10,000 vote lead rikha hai se. Bini bagwi bono belai belai hambai ma yapharo, ang khe bono panthoro mwchangwi pungkha girl se hwno hai se. Bo teibo phainai tini chini singer jogoro phaijak mix khainani chesta khlaikha chwng. Oro Urbosi Tripura tongo, Sriti Jamatia tongo, Sumit Debbarma tongo, Sadhona Reang tongo, kwbangma chini Tiprasa rokni bisingo rwchapna musupna kwrwng Takhuk Manikni kok to saite lab kwrwi khai se. Kintu bo tini moncho o bini sobche famous gan rwchapmani Bubagra, Bubagra a rwchapmung thaisa bo kintu tini rwchapthung hai se. Abo thansa tubunan bagwi chini laibuma o Manikni kok bo swijagwi tongnai o Bubagra, Bubagra rwchapmani bisingtwi hai se. Chini kwbangma kokthai kwmajak, bwrwi phang twisa botsor wng thangkha, tula sikok, tula sikor wng thangkha, jadu kolija, chwng agi nana song sama khwnao, thwikha borok onek age. Chini jadu kolija rwchapmani amswk powerful, bwsai thwijakno se jadu kolija bai rwchapmang rwchapmang tewaisa kwthang khlaiwi mai chariwi tuku riwi mai chariwi rwchapmang rwchapmang tewaisa mwthwiwi sogwi rohoro, aswk chini rwchapmungni phan hai se. Aborok kwma bai khai mai khlai nai phuru bo chwng rwchapmung borok rwchabu, jadu kolija rwchabu, waying khilphuru bo rwchabu, joto ektar por ekta chini kwma khai se. Bini bagwi Bubagrani leadership o jokhon thansa wngwi phaikha, Chwng kebo Debbarma ya, chwng kebo Riyang ya. Chini sinimung chwng Tiprasa. A thansani phan bai Tripurani jubok jubotirok salsa buini bwsani slai teibo chwng kwchwng kwplai khai nukjaknai. Ta wana di hai se. Chwng drugs chawi drain o kwlai tongnani, uklogo himwi tongnani joraya takhukrok. Ha kwmamano uddar khlai narwknani bagwi, thinangni tongthai snam narwknani bagwi chwng tabuk choba khlaiman jora se. Bini bagwi chwng saka drugs awareness campaign, drugs ta chadi, drugs chayai chwng thinangno se ma wansuknai, chini future no se ma wansuknai. A wansukmani bagwi se tini panda songchawi chwng thansani festival khlaio hai se. Ebong jubokrok norok wananan kwrwi 38-39 bochor bui sason khlaiwi lokho lokho chini cherairokno chakri rilangliya. Mo chini kok, mo bubagrani kok. Thansani phan bai thinango jodi chini sorkar phaikai, amchaini takhuk tei bukhuk chwng mwnwinai 40,000 bekarni chakri chwng 1 bochor bai rinai, omo chini bwkhani kok hai se. Tiyar ma tongnai chwng. Choba khoroksa borok bai wngya. Hazar hazar borok chwng choba ma khainai, chwngno thokogo. Youth rok tini oro tongo, Sapir hai borok tongo. Hironmoya hai borok tongo. Norok youth rok ma wansuknai. Boromurano hathai kotor. Gondachorano Gonda twisa bumung pharkaino. Tiprasa mwthangjak twi wngya hai se. Tiprasa thangna hwnkhe Tiprasani chanani mai mui nangnai. Tiprasa thangwi tongna hwnkhe Tiprasa business ma khlainai. Chini haphango, chini hayungo, chini hao, chini sason kwrwini bagwi, chini khomota kwrwini bagwi chwng abo khlai manya. Chikonsa, chikonsa ADC ni phan bai chwng tini chini rwchapmung borok, chini mwsamani, musupmani, chini tongmung chamung rokno chwng tei waisa uddar khlai tini norokni bwskango chwng tubui mankha. Thinango jodi chini Greater Tipraland success wngkhai, chini hao chini sason wngnai, chini borok agi rajarokni amal haino chwng musubwi rwchabwi chwng bai chwng bolai laiwi alai laiwi chwng tongwi mannai takhukrok. Kwbang ang kok saliya, joto phainai takhuk tei bukhuk chwng tabuksa moncho kwlwinai. Ang siya oro onek 1,80,000 ni moncho snamjak kha, truss rijak kha hai se. Jodi moncho bai thangkhai, ek puisa ang riglak hai se. Mo moncho ma tikinai. Ar takhuk Anthony, mwsamang mwsamang bo oro tini ma lengnai hai se. Er age bono ta rohor di hai se. Chini Ananta Babu, tini mwsanan sao mwsariya bono chamung jaga tlang thangsinai hai se. Joto jara jubokrok, rwchapdi, musupdi, phiyaba dophano ta pokdi. Chini dophani bumung Tipra, chwng Tipra dophansa ayuk ma lok rinai. Mwswk saino ang ani kok mwthakka, Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung.